Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tina, manipod iti probinsya ti Benguet. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Michelle Villanueva. Villanueva kan Kalika family dita Ubog Bangar kan Sudipan La Union. Shout out kadagiti taga Barangay 14 Esther Vintar. Kastamat iti Barangay Bulbulala Vintar Ilocos Norte from Gina Changa ti Vintar Ilocos Norte. Flores Haban kan Gamer family iti Patpata Second Candon City Ilocos Sur from Leia Haban. Friends ko dito'y Doha, Qatar, iti Al-Haider Compound, iso da Rowena Duran, Priscilla, Eileen, Cara Adelia de los Reyes, Mary Jane Kulang, ken Jonah Pasqua, iti Saranay, Cabatuan Isabela, from Rosalyn Ibaus, ti Doha, Qatar. Shout out kada Grace Agtina, Linda Passion, Angelo Asitura Concepcion, Jasmine Rivera. Makablaawan ni Peter John Andrada kan ni Richard Abosmi dito'y Bawang La Union from Rastaman 994. Shout out kada Rose Palma kan ti anak ko di Taiba San Jose Tarlac from Violeta Valdez. Shout out pa'y kada Madeline Ballesteros Milo, Nati Agustin, Maribel Bowat, user LC4, Emelda Velasquez, kan Glenn Peter Sipe, kastamat da Belinda Ramos, Teresita Ducusin, user BZ4, Leonora Bautista, Nida Nieveras, Susan Ronquillo, Jaime Rodriguez, kan user HK1. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Tina. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamoten kadagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Ilingad na klaangan itinagan atina taga Benguetak manang. Kanayon aday ti a programa iti YouTube ti pagaayat mi adengdenggen uray dagiti naganak ko. Malaksid ngamin ang makaliwliwa, talagamat ang makaipaay iti adal, dagiti pakasaritaan ang maitamtampok diti programa yo. Naawi sakmet ang mga ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, manang. Naggapuamanan si Katina. Nakisinarak kamanan iti babaero anobiaw. Ni Tatang Mat, saan ababaero itan ni Mike? Nagbalbaliwan manipod na addaan kami iti relasyon. Sigurado ka, iti day ka nga ibagbagam. Ti may sa ababairaw, agnanayon day kan ababairaw. Kasano kayo mata nakasigurado, Tatang? Saan nga agpapada dagiti lalaki? Apay, awan lati pagbaliwan na maten. Ika, siguro, tadamdamo pa ilaang matirelasyon yaw. Ngumdi ka pagpakasiguro si Katina. Ang mga nuinton maoman ka, ag sublimot lang iti sigod nga ramid na. Nagkarimot kanyak, Tatang, nga idyan nandagiti babae. Kan mariknak mat anapod no kanyak ni Mike. Ay, apo aya. Sapay lang araw, ta saan ka nga agibaltang iti panangipapan? Matanagan kami kaninanang mau, iso ka na yun da ka apalagipan. Maawatan kayo, Tatang. Katagyaman na kada kayo kaninanang. Di kay agdanag, kabailak asalwadan ti bagik. Namnamaan mi day Tina. Sayang ka. Kaya't may anasaya at tukuma ti agbalin a masakbayam. Naimbag mo ta pinalubusan da ka rin morda tatang mo. When Mike, imbagak nagkita ta.
Anya, Tina. Aging gaita, saan da pala mamati ang nagbalbaliw kan? Mamati da pala ang iti sa usao dagiti tattao, ababaero ka aging gaita. Napanaknikakmat kan saan ka di. Manipod nagmalin adata. Inidya kon dagiti babae. Sikalatan din pamaysak. Sapay ko matagpay so dagita akarim, Mike. Amumot anak isugalak idi inaklon ka. Amok nga ado ti babae ang nagdalan kan ka. Adapay anak mo kadakwada. Ngam ay ayatan ka, iso nga inaklon ka. Katnam na maag at talaga ang nagbalbaliw kan. Talaga nagbalbaliw akong Tina. Kitap na mamati ka. Kan mapanaknikak ka talaga si kalangan ti babae ti biyag ko. Agdan natan. Anya? Agdanatan ko nam? Sigurado ka, Mike? Wen, Tina. Ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga ipanaknak iti dayta. Iso akayat ko ng agdan natan. Anya, makidinakan ka ni Mike kunam, Tina. Wan tatang, napagnumuan mi ngagdan na kamin. Kan may sa, dayta kano ti pamanaknak na at talaga anapod no kanyak. Sigurado ka, iti dayta desisyon mo, anak ko. Saan kanto nga nga agbabawi? Amumutay no anya tinaglabasan ni Mike. Husto ni nanang mo, Tina. Saan mo tamailibakin ka tinagdalanan ni Mike? Adaw nang itinaglabas sa babae kan kuana, kan adapay sumagmamano ana-anakan na. Nakasaga nakakadiam ang sango. Nukas pangarigan adan to dumteng adi mo namnamaan. Kabayatan nga agdandan na kayo. Nanang. Saan na ka matkit di ang mababalaw, anak ko? Tanasaya at magtimpak pakita ka na kami ni Mike. Awan matim ako nabi kan kuana. Malaksid laang kadagiti sayang gusang may papan kan kuana. Kinunamot kit di amariknam anapod no ti panagayat na kan ka. Sa bagay, nahustuan kan iti edad anak ko. Saan da kan amabalin nga idesisyonan iti kayat mo? Ngampal palagi panda ka laang. Maawatan kayo, nanang. Katagyaman tares respetuan nyo anyaman a desisyon ko. Mala. Adakan ka no kasta tinapagnumuan niyo kon ni Mike. Adda kami laang anak kasuporta kan ka anak ko. Kat sapay la kuma, ta saan ka nagkamali iti dayta a desisyon mo. Agpait so, Tina. Umanugot ka na makidan na kanyak? Ay ayatan ka unay, Mike. Kat nakasaganak ang makigasang-gasat iti anyaman na kayat mo. Sapay ko ma, ta sa anak tong agbabawi iti isusurot ko kan ka. Ikarik, Tina. Di kan taog babawi iti panakidan ng kanyak. Ay ayatan ka. Kat di kan tulumda ang apulos iti danak. Iti ababa asarita manang Emmy, nagdan na kami kan ni Mike, iti laksid dagiti sayang guseng maipapankan kwa na. Kinunkunak ngamin iti bagik, anapalabasan dagijay, kat amok ang nagbalbaliwan anamin pinsan ni Mike. Ado dagiti mang bababalaw kan mangupupay kanyak, ngam rimming baw tinalaos a panagayat ko kan kwa na. Iti umuna abulan kan tawan a panagdan nami, naragsakak manang, tapinanaknakan ni Mike ti kinapatag ko kan kwa na. Impaay na amin nga obligasyon na kanya kas asawa na, kan nagtalinaed ti kinamanagtulong kan kinarespeto na kadagiti dadakkel ko. Apaman adimteng ti may kalima atawan ti panagdan nami,
Insikog kumatan ti umana nga anak mi ken ni Mike, manang Emmy. Nanang, masikog akon. Talaga gayam nga intuloy mulat ta tinagsikog. Itilaksid ti Dio pa'y panagkalay sa ken ni Mike. Nanang, adu dagiti agkalkalay sa nga agsinsina dan tumot laeng. Adu mo dagiti saan ang nagkasar. Ngem, agdandanada iti tong palbiag. Ngem sa bali latta, di da bendisyon iti panagdadnayo. Dumteng to day tananang. Tinapatag ita kat maipaayakon iti anak ni Mike. Saan aya nga da sayang guseng, ano masikugan kano ni Mike ti kadendenana kat kala at apanawan na daytoy. Saan mat siguro, nanang? Nakitak mo ti kinaragsak na, idi maamuan na nga agdadagsanak. Alakat an nadam nga rod tasikog mo, anak ko. Di mo baybayan tabagim. Wan, nanang, didak pagdanagan. Adamat ni Mike amang taripato kanyak. Sige nga rod, nanang. Imay ko lang padamag kada kayo. Adapay papanak. Mapanak ko, nanang. Narabyan ka ita, Mike. Wanti na. Ada nga narakit ni pare Alvin. Masapol nga agdobre kayo dita. Tani, dandani ka nagpas nga eh. Saan ka mo't unay nga agbanbanog Umanay mo't kadata ti masapsapulam. Adamot ten urnong ta para iti panaganak ko. Nasaysayat mo't lang di saan tanto ang makamkamtod ati na. Sa bagay. Ala, ingkang rodan agpulas tamangan kan. Nanganak itayon, tadi kamot lamaura yun asumangpet. Nabsugak pa eh. Nangan kami ngamin ita itinapanan mi ni pare Alvin. Pasensya ka na, tadi ka mo naawagan. Busy kami ngaminan itay ka ni pare Alvin. Okay lang, Mike. Maawatak. Trabaho mo't ti makagapo. Saan ka di? Uwan mo't sige, umay kan tap no makay na nakamatan. Tani, may parit kan katagpuyat, iti kasta kasasad mo. Nakapagpas nga'y kantina. Naggwapo ti anak ta. Agyaman na kiti Diyos. Medyo narigata na ka naganak. Naimbaglaangan ta nakapagpas ngayak matlaang iti normal. Dandaniak namin na cesarian. Wan nga rod. Naimbaglaangan ta saan? Narigat sa amot ti masisaryan. Wan narigat yag paimbag. Kansaan lang nga dayta. Nagastos pa'y. Jakmat kaya't amapan amin nga urnong ta iti panaganak ko. Okay lang mo't na itakot no kasapulan. Agyaman ta. Ta normal mo't lang di panaganak mo. Mike, ada ko makidawakan ka. No mabalin Anya day tatina? Mabalin ka di abayat ngagtanggadak. Kat ijay tayo pailaan nga agnaid kadananang. Ha? Kasapulak ngamin timang patanggad kanyak. Jak pa'y ngamin amuter aramidak. Kan, mabuto nga, no da kami laang ka ni baby ama pampanawan iti pagnanaadan ta. Ama, ano anya ti mapasamak ka ni baby? No, isuti ko nam. Okay lang mo't kanyak. Ipakpakaw na akon. Di mo ko manam na nakanayo nakamaturog ijay. Pasyarin kayo lang ijay ka ni baby. Agnayadaklat iti pagnanaydan ta. Mabayinak ngamin kadatatang kan nanang mo. Anya ko mama ti pagbainam. Basta, mabayinak. Sagpaminsan siguro maturog ka jay.
Nang runa no ado ti trabaho. Talagang amin ang mabainak. Sige, no isuti ko nam. Tinapatag, adamang patanggad kanyak. Agyaman tamawatan naktina. Di nasayat. Iturog mo pa Kabayatan na nakaturog mo ta anak tay tabay mo. Masapol nga agpapigsa ka. Tapno makarwar kayo na adagos ka ni baby dito'y ospital. Umay ka mga nantina, kabayatan amat maturog pa'y laang ni baby. Sige nga rod nanang, sapay no makariing kat agsangit no di mo ubaan adagos. Ay na, di mo ruwaman iti ubad ay ta anak mo. Ken kasta ti aramidam, no nakaturog, agawa amat nga aramidan dagiti kayat mo nga aramidan. Wano saan, no maturog kamat, tapno makabawi ka iti puyat mo. Wen nanang, sapay aldaw na ti rabii. Saan nga agpakaturog iti rabii? Ngam no kastoy mat nga aldaw, naimas ti turog na. Kasta talaga, anak ko. Ay, huwan gayam. Sumagmamanumutan nga aldaw, asaan nga imimay dito'y ni Mike. Ado ka na ti aramida na iti trabaho na nanang. Iso ka na yun nga ag-overtime. Podno nga tadagita nga ibagbaga na anak ko. Amang ano addamotan sa bali nga aramidan ni Mike. Awan mat siguro nanang, talaga nga adulaang ti trabaho na. Siyempre, nukas di anabannog, kayat nan ti agawid iti pagnanaadan mi, tapno makainan na anasayaat. Narigat mo't nga agawid kayon ijay. Awan ti kaduam mga sikaso ka ni baby. Wan nga rod nanang, sapay nagrigat gayam ti adda tagibi na. Italaang dayta anak ko. Inton medyo dumakalan. Makaginawa kan tumutan. Iti panagnaad mi nga agina iti balay dagiti dadakkel ko, kalpasan ti panagpasngay ko, adda dagiti banag anapaliiw ko kan ni Mike manang Emmy. Adda ngamin dagiti gundaway ano jak awagan, di na kami pa yan kumustaan iti anak mi. No siyak amay sa manang, isagsagsag ko iti isip ko, ama kumikumlaang ni Mike iti trabaho na. Ngam saan akong binsido dagiti dadakkel ko, at trabaho ti makagapo no apay akas jay ni Mike. Jak ilibak nga adda dagiti gundaway nga agdwa-dwa akmet. Ngam jak ikan kano day taariknak, tadyak kayat amadadaal ti panagtalag ko kan ni Mike. Agingga nga iti may nga aldaw, kinasarita nak ti amak. Napayagan na sana si Marungkar ni Mike dito'y anak. Ama, no makumikumiti trabaho na, tatang. Ngata, Tina. Ne, apaya kasta ti reaksyon nyo itimbagak, tatang. Kaputa saan apod no, ti amin nga ibagbaganakan ka, Tina. Ha? Ne, pagkunaan nyo matasaan apod no, tatang. Adda na idanon kanyak ti may sa kalugaran tayaw. Ha? Anya day tanga indanon da kada kayo, tatang. Nakita ka no di kaayan-ayat na nga agaw-awid ni Mike iti may sa boarding house iti lugar da. Kat addan kakabbalay na ijay a babae. Anya? Adda babae akadandan na ijay? Agpaiso nga taday tanga indanon da kada kayo, tatang. Panagkunak katagpaiso, Tina. At kanumanong aldaw a pinalpaliiw na, manipod idinaira na nakita na ijay ni Mike. Kat sigun itimbaga na nga aldaw, day tamat ti aldaw asaan ayaay ni Mike dito'y balay kayo. Masapol ama panagnakak ti amin, tatang. Anya ti aramidam, Tina.
Agawid iti pagnanaadan mi inton rabi. Masapul at akwatek, no agaw awid pa'y ijay ni Mike, tatang. Adda akong dito'y pagnanaadan mi kan ni Mike. Talagang saan nga agaw-awid dito'y ni Mike. Madlaw nga min asaan ana us-usar dagiti kagawaan mi. Uray ti kama mi. Madlaw nga awan tinat naturog dito'y. Ay. Inakitaan dagiti kawas na iti aparador. Manmanon dagiti kawas ni Mike nga adda dito eh. Kaya tasawan day ta. Binunag ng dagiti kawas kanda duma kagawaan na dito eh. Diyos ko. Ano kasta? Pudno tindanon da ka ni tatang. Sabalin ti pagnanaadan ni Mike. Kat addan babae na. Masapul ang makasaritak ni Mike. Apay anaaramid na kada kami iti anak na ti kastoy. Ay! Apay! Naimbagta na uray ka diti pagnanaadan ta, Mike. Apay, kalat ti panagawid mo dito eh. Ayan ti anak ta. Imbatik ni baby ka ni nanang. Takayat ka makasarita iti nalapat. Dapat. May papaniti anya, Tina. Saan ka na makapaglibak pa'y, Mike? Amo konti amin. Addan ikabkab balay mo asabali a babae. Ni, sino tinang ibagakan kay ti dayta? Saan na pud mo dayta, Tina? Di kan makapaglibak. Napanagnak akon ti amin. Saan kan nga gawawin dito'y? Oray dagiti daduma akawas kan kagawaam. Awanan dito'y. Tina. Apay, Mike. No kaanong adan anak ta isupay ti panagbabaim? Kunak no nagbalbaliw ka na namin pinsan. Pakawanan nak, Tina. Nailaw anak lang. Awan na pulos ti panggap ko amang lipot kan ka. Ay-ayatan ka, Tina. Ay-ayatan? Kasanupay amamati akkan ka ita. Kalpasan tinaramid mo. Nagtalagak ka, Mike. Impayan ka iti anak. Tapno saan kan nga agaramid iti may kaniwas. Ngam inaramid mo latta. Anya pa iti kurang kanyak, Mike. Impaay ko amin kan ka. Diyak pulos dimngag kadagiti dadakkel ko iti patigmaan da kanyak. Gaputa mamati ak akabaalam ti agbalbaliw. Gaputa mamati ak ngay ayatan nak kat dinak to pulos liputan. Ayan na dagidi akarim kanyak, Mike. Tina, ikan na kiti sumagmama na agundaway tapno maisinak ni Ami. Kat agsubli kiti denayo ka ni baby. Anya? Uwan, Tina, isinak ni Ami. Orayon ti panagsublik iti denayo. Hanya ti planom ita, tanapanak hamon alipliputang nakagayam ni Mike. Tatang. Makisinakan kan kuana. Awan tinasaya ta masakbayan yung agina iti sinong na diya lalakay. Di nalapin nanunot ang tanak yaw. Nagsublimot lang iti sigaw nga aramid na. Nagsarita kaming tatang. Kat nagkarikanyak, asinaan na ti babae na. Kat agsubli kada kami kan ni baby. Anya? Namati ka mo ti kimbaga na? Aganggat ka na o nga orayom ti panagsubli na kan ka? Ikakpay ti may sa agundaway. Tapno mailintag na tinagbasulan na kada kami nga agina, tatang. Nalabas aking na tangaday tanti na.
Aklo naman na talaga saanan nga agbalbaliw na dyan lalaki. Pangnamnamaan na kayo lang iti awan. Pangaasiyo, tatang. Bayandak kumapay lang iti daytoy a desisyon ko. Amok nga agsubli kada kami ni Mike. Agyaman naktaimay ka, Mike. Pasensya ka no medyo naladawak. Adapay ngamin inasikasok. Kumusta ngay? Insinam ka din day babae. Ikanak pa iti sumagmamana agundaway, Tina. Aginggat ka ano nga agurayak, Mike. Kasla siyak pa yan ti rumrumor akabit, gapo iti kastoy nga aramidam. Siyak ti kaslagpal pala ma iti oras kan panawan mo. Basit lang na panahon, Tina. Narigat namin nakalabanan dagiti kakabsat na lalaki. Ang mga naan niya taramidan da kanyak. Agpaiso nga taday ta nga ibagbagan. Wano talaga kit di addi mo kayat asinaan day babae. Tina, maawatam ko mamot ti sitwasyon ko. Si kalaka din ti kanayon mi nga uawatan, Mike. Kasano kami mo't iti anak mo? Agur-uray kami kadilatan no kaano ka nga agsubli kada kami. Tina, Ikan ka iti ultimatum, Mike. Sinaam dayjay a babae, iti kabiitan a panawan. Nakisinarak ka manan ni kawanan ba na lalaki? Tatang, Kurt, ayan na nga ito ibagbagana. Asinaan nan di babae kat agsubli ti dinayaw. ar-aramidan namat kano ti amin, tapno maisina ng tatang. Iso nga inikakon iti ultimatum. Rumbang laang, tapno di nakaaramidan at nga. Nabayagan rin di ko na sinaan na di siya babaeng maging kaita, awan pa'y tinapasamak. Maudin da ito'y tatang. Sapay ko mata nakapagpanunot matan ni Mike. Tina, anak, nadamag mo ka din. Tiyan niya, tatang. Ni Mike hindi babae na. Awan da ka nun iti boarding house sa pagnanaedanda ako na dyan ang idanon kanya. Anya? Bakante ka nun di sigo na pagnanaedanda. Kat sigo niti akin kuko iti apartment. Nagawid da ka na ni di probinsya. Saan? Saan apod no day tatang? Agdadatan day ta akinapudno anak ko. Apinang namnaman nakalaang day dya alalaki. Takinapudno na. Talagang awan panggap na mangisina iti babae na. Ti awanan ba in alalaki? Pinangnamnaman at lagayam. Wen anak ko. Iso di ka kumagbalin na bulsak may papankan ni ayat. Di mo namnaman na sublian na kayo pa'y na dya, Mike. Lipat sa mo na dya lalaki kat mga barwanan kan para ita anak mo. Ngam kasano tatang? Kasano nga ramidak dayta? Di kagdanag, anak. Tulungan da ka. Da kami kan ninanang mo ti makaammo ka da kayo nga agina. Agyaman na kada kayo tatang. Naawan kayo kaninanang. Tsaka mo no niya tinapasamak kada kami ti anak ko. Agyaman na, tatang.
Payarigan na akanibusana ng tilubong ko idi manang Emmy. Nang runatan ang namnamaak nga agsubli ni Mike iti dan nami nga agina. Gapo taawanan ti damag ko maipapan ka ni Mike ken iti babae asimmurutan na manipud idi. Nagsapulak nga rod iti panggadak tapno adda pang biag ko iti anak ko. Tadyak met kayat amang namnama kamilatan kadagiti dadakkel ko. Aklunak manang nga uray na nga barwanan akon, at dalat ta dagiti gundaway asumken iti isip ko, asapay ko ma, taagsubli iti dan nami nga agina ni Mike. Ngam talaga asaan anapasamak. Iso nga impa may saklaangan ti atensyon ko iti trabahok. Aging ga iti maysa nga aldaw, nagparipirip iti panagayat ti maysa kadagiti katrabahwak. Gaputa na singpetmet, inaklon ko, saan agaputa agayatak met idi kankwana, no di kat tapno adalaeng pangibaw ingak iti atensyon ko. Kat maminpinsanan amalipatak ti lalaki anang loko kanyak. Iti panaglabas ti panawan manang, nariknaklatan nga agayatak meten iti ibagbagak a lalaki. Ta iti laksid ti nagbalin apadas ko kan kaaddan ti anak ko, pasig a kinaimbag ken panagayat kada kami nga agina ti impakita na. Iso nga iti lasod ti sumagmamanon atawan a panagdan nami, panggep mi itan ti agkalaysa. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Tina. Tina, pagayam ko, laglagi pam ano maminsan, tinalaos a panagayat ket mangitunda iti pakaisagmakan. Kas ko may tinapasamak kada kayo ka ni Mike. Nagbalin ka abulsek gapo itinalaos a panagayat mo kankwana, ket nalipata mon tinangibati para itibagim. No pay kasta, agyaman ka taadda dagiti dadakkel mo asaan asim mo ko anangigiyaken ka, tapno mapasaya at mungutlaeng ti panagbiagyo iti anak mo. Kat nagasat ka, tasimmang bay tinapudno a lalaki anangayatken ka, itilikudan ti kasasaad mo iti biag. Itapay laeng kablaawan kayon iti umadanin a panagkalay sayo. Kat sapay kuma, taag na nayonen ti kinatalinaay ken kinaragsak ti buklan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti dana tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Jonas manipud ijay Tarlac. Ngam adda itan iti balasiw taaw. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Narcia Maril 4360, Margarita Pangesban, Cases Zale kan Ana Delfin, pamilyak dita Isabela, iso da tatay Mario kan nanay Rosie Concha, Auntie Matet kan Uncle Jano, Papa Noli kan Mama Eve, anak ko ada Gian, Lionel,
Shero, Eliza, kan amin a family Concha, Arcega kan Alejandro, dita San Fermin, Kawayan, kastamatan ani lakay ko Sherwin Arcega, from Rosel Arcega, ti Taiwan. Shout out kada Jinky Michael, Flory Medina, Mary Joy Dulnuan, Bawa JV, kan Julie Lacar. Happy birthday, iti kabsat ko ani Jaime Liano, iti Cavite, from Loida Hidalgo, ti Binalonan. Shout out kada Jeneline Angeles, Romelin Aguliana, Corazon Balaan, kan Joan Rovillos. Lakay ko ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion, ti Kuwait. Rivera kan Vergaño family, kastamot kada Rick Rivera, Junjun Asplico, Onad Vergaño kan Uncle Doming Tobias, from Magilin Rivera, ti Kasilan, Umingan, Pangasinan. Lakay ko ani Jim Lawrence Marcos Lorenzo, kan anak ko Adayanyan kan Feifei, kan Timalana family, ti Bantay, Sulana, Cagayan. Concepcion kan Asitura family, Lynn Concepcion, Macleo kan Marzen, kastamot ni Nanay Sosima, from Angelo Asitura Concepcion, ti Dagupan City, Pangasinan. Labugen Bernabe family, anak ko ani Irish, kakabsat ko ada Jocelyn ti Hong Kong, Leti ti Singapore, from Chona Labugin ti Malaysia. Rivera kan Gutierrez family, dito'y Prado Umingan, Pangasinan, from Mariel Gutierrez. Lakay ko ni Reynaldo Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Makablaawan pa Darea Joy, Sydney, EJ Boy Cacho, Kane, Ayana, Zane, Clinton, kan Amira ti Macau, kan Wilma Joy, from Erwin Cacho, ti Urdaneta, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jonas. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin di tangaawan labas na. Kailokwan ti puon ko manang, ngam nagdapat kami iti Tarlac iti Pimosay ti amak. Ijayak metan anaadaan iti pamilya. May saak a karpintero nga addaan iti anak akaraman kadagiti children with special needs. Idi damo manang impagarup mi nga agasawa, agagangay laeng ti kina-hyper ti inaudi nga anak mi, iti edad na atallo, iso adimi ingkan kano. Aging gaan adlaw ti kaaruba mi nga agpapaay iti center ti kasjay ajar na. Kat iso ti nangisingasing kada kami, amasapol nga ipakita mi iti eksperto ti anak mi, tama ibilang kano apakapilawan ti kasjay agalad ti anak mi. Gaputa sa anak mo't anakaturpos wenno nakaadal gapu iti rigat ti biag, awan nga rod ti pagpaagas mi iti anak ko. Kan maysa, saan may anadlaw adagos nga adagayam sa bali ajar ti anak ko. Saan na pa nang idayaw iti bukod ko abagi manang, ngem makonak a responsable ak nga adig iti pagtaengan, tauray iti naminsan, jak pulos timimtim iti bisyo, kan jak pulos insukat iti anyaman alanglang ay, wenno iti barkada ti oras ko para iti pamilyak. Iso na laeng manang, tatalaga siguro at tinalaos a kinarigat ti panagbiag, ti makagapo. No apay, anapasamak ti jakton malipatan a pagteng, nga inak isalaysay kada kayo. Kumusta't anak tayo, Lily? Nakaturogan, Jonas. Ay, kaano nga tayo maipadoktor? Tapno maamuan tanoan niya dagiti rumbang ama aramid para kenkwana. Jak masumbatan day ta sa ludsod mo bakit? Ngam day kagdanag. Mamati ka mapasamak tumad lang day ta. Basta isa miram ta agilasin manipod iti matmat gadak ha. Tapno makaurnong tayo ti pagpa-check up tantukin kwa na. Ar-aramidak ti amin, Jonas. Di ka agdanag. No nabaknangak la ko malili. Saan ko man na masapol pa pagparikutan ti may papan iti pagpa-check up ti anak ta. Jonas. Nga manyangay, nagmanagak mata marigrigat. Ano awan ti pakikarpenter wak? Awan mo ti panggadak. Anya ka di Jonas. Aday ta ka manen. Di mo ay ayan ti bagim.
Di tayo pa'y matnapadasan tilimangan anangan Pudno day ta. Ngam no may papaanan iti daduma pagkasapulan nyo a pamilyak. Diakon may paay. Kas kumay ti pagkasapulan ta anak ta. Napata. Napalalo ti kinhyper na. Kasla sana may ibusan iti enerhiya. Isungad na dagiti gundaway a masuron ti daduma kinkuana. Gapoy ti kinadagulit na. Nangruna dagiti sana makaammo. Nga dagayam na idumduma asagubanit na. Si kakadilaang ti adda diti balayo, Barok. Wananang, rimor ngamin ni Lily. Kadwa na dagiti ubing. Ay, kastagayam. Apay ka din nanang. Ada masapul yu ka ni Lily. Ay, awan mo't kit day. Mailiwak lang kadagiti apo kiso nga imbayak. Di kay mo't ngaminan makapaspasyar ije balay. Pasensya kayo nanang Sana bale, tanong makawaya kami. Agpasyar kami ijay. Wala, tapno mailiw mimot ka ni tatang yu dagiti apo ko, may. Nanang. Agsubli ka di adagos dalili. Nanang. Ada lang amin na banda din ako si Jelaod. Norayak lang arod biit idan. Tapno saan mo't ama sa ayang tiyo umay ko ditoy. Talaga nga may nakailiw ko dagiti apo ko. Oh, Jonas, ang mga nun nalipatam ti balon mo. Saan Lily? Sana rin ba nga malipatak, tadyak kat mabisinan. Narigaten. Sapay narigat ti trabahom. Karpintero lang kung kunati sa bali. Ngam di dalaan mo, anadagsan mo ta trabaho ti panagkarpintero. Talaga mat. Kan dakkel ti matipad ko, naagbalo na Lily. Jonas, Pudno nga daday tayo mapmapan iti construction site ngagpapautang iti makan. Ngam, natagsan mo't lang na dumtengan ti panagbabayad. Ta syempre, maurnong. Dakkel to na may gisa iti masweldok no dumteng ti panagbabayad. Isa masapol ngagbalo na klangin. Tati gastusag para kumay ti kanak. Isupay ang mainayon iti or-ornongam apara iti pagpa-check up to ti anak ta. sana bale, ta ikagumaka talaga ti agimped. Tapno mayurnungan ta ti maipapan iti day taabanag, lakay. Agyaman naktaman nakaawat kang asawa, Lily. Katulitak, agkidawak iti dispenser kan ka. Gapo iti mapaspasara marigat ti biyag. Ngam di kagdanag, takas iti nakon-nakon. Ore kasto'y agagangayak lang a trabahador, a karpintero, aramidag ti amin, tapno maipaay ko ti amin na pagkasapulan nyo a pamilyak. Ay, anyalakit din nagpaiso ti kabibiyag mesang kapamilya. Pudno asaan kami alumanglangan na mangan. Ngam adumot dagiti jak maipaaya pagkasapulan ti asawa, kas naamot ang dagiti anak ko. Gapo tagagangayak lang at trabador. Gapo iti kasasaad may iti biyag. Jak man lang maipakita iti doktor ti sasaadan ti buridak nga anak mi kan ni Lily. Nagriga ta talaga ti kastoy. No sa anak ko maagagangay lang a karpintero, agagangay lang a trabador, no dakkel na ko mati masusweldok. Sa anak ko mamarigregatan. Narangay ko mati panagbiag ti pamilyak. Saan mi ko maapulos sa mapaspasan ti kakastoy akita ti rigat. No dakkel ako mati masusweldok kas trabahador. No dakkel ako ma. Kasta ti pagrikrikusan ti inaldaw a panagbiag mi nga agasawa man ng Emmy. Gaputa sa anak mo't adi-adal amakuna, agan ano sak iti basit a sweldok a makatrab-trabaho iti construction kas karpintero.
Iso nga idinaamuan mi nga agasawa, ama ibilang asakit ti kinahyper ti anak mi, nakarkaron nga ingka gumaak ti makatagad. Kat ni matlili nga asawak ti para ilasin, iti saggabasit agatad, manipod iti sweldok. Tapno makaurnong kami iti aramatan mi para iti anak mi, ama ibilang at children with special needs. Aging ga idinamamok ni Mang Janong. Maysa kadagiti nagbalin akadwak a karpintero iti maysa a kontrata mi. Ginayemnak ni Mang Janong kat masansan akakuyog wenno kais istoryanak tunggal adda bakante nga oras mi nang runa iti pangaldaw. Mas daawak ididamo takanayon adamagan na no anya ti kasasaad mi iti biag. No anya kano dagiti parikot a pagdaldalanak taamangan kano no makatulong kanya. Jack ingkan kano ididamo manang. Ngam dimteng ti kanito amasapul moten ayeb kasko ti adda kaririknak, maipapan iti kinakurang ti matagdagad ko, wano ti sweldok, tapno maipa-check up ko kumamot ti inaudi nga anak ko. Kastamoten ti Jack pa nakaipaay iti amin a pagkasapulan ti duapay nga anak ko, akadagiti apanawan kat agad adalan iti elementarya. Saan mabasol no kastaman ti sitwasyon mo ita, Jonas? Ano tayo akasta ti sitwasyon na? Mang Janong, Kasan nga maparangay tayo ti kabibiyag tayo? Kat saan mat a permanente ti trabaho tayo? Saan ka di? pudno day Mang Janong. No awan ti pakitagada na konstruksyon, awan mo ti trabaho tayo. Saan lanay ta, Jonas? Awan ti mawawat tayo a benepisyo, iti panagkarkarpentero tayo. Kang runaan na, saan tayo nga mo, no kaano a makatagad tayo? Ta saan tayo mat nga mo, no kaano manen a makastrak tayo kas karpentero? Wano makikarpentero kunak manlangan. Wan nga rin Mang Janong. Ay, no. Ay, anyalakit din aya. May sapay akang runa na rumbang nga mapabasol iti kastoy a sitwasyon tayo. Kat dagiti adday ti takam. Kastamatan, dagiti nababaknang. Ha? Nakaskas daw ti imbagak saan ka di. Makita kiti reaksyon mo, Jonas. Ngampod no ti bagbagak. Tano saan kumagamrod dagiti adday ti takam. Kan dagiti nababaknang. Awan kumati marigatan nga umili. Ngam ka po tagpapada da abokatot. Da tayo latan ti nakakaasing agrigrigat. Uray no amirisom ti amin nga ibagbagak ken ka, Jonas. Masinunoom nga agpaisugayam amin nga ibukbuk silak itaken ka. Amom, no amirisan nga agpayso dagiti na ibagakan ka dyan nagbalin agayam mo iji pagtratrabahom. Adda kinapudno na. Kung naktumat namin ken ka, talaga sa bali ti kapanunutan ni Mang Janong. Nasirib. Amo na at tingitingan tanyaman na banag. Nang runa ti kinarigat a mapaspasaran ti kadwa nita. Katakal mo ti basol ti gobyerno iti mapaspasamak lili. Takas kadagiti bokatot a kapitalista. Mairaman da pa emang parparigat kada tayo amarigrigaten. Imbis kumaada tayo ti ipangpangruna da. Saan? Tadadang ipapaayan da iti atensyon dagiti baknang. Wen nga rod. Amom, ado ti masursurom iti dayta katrabahoam, Jonas. Iso anagasat katanam amom dayta. Matulungan na kaamang tingiting iti kinapudno. Talaga, Lili. Isungor ni ibagbagakan ka ti amin ang mapagsarsaritaan mi ni Mang Janong tapna ammom. Gapo nga rod iti kanayon apa nang istoryam kanyak iti may papankan kwa na. Makunak analagaan mo tontiriknak kan kwa na. Kasta ka di? Wen Jonas, sapay la kumata maamamok tumot ni Mang Janong. Amok ngamin nga adumot ti masursurok kan kwa na. Bayam Lili, yam amukan to kun kwa na.
Ikarik dayta, bakit? Nanang, asino jay kasasao ni tatang? Ni Mang Janong anak ko, kadwa ni tatang mo iti trabaho. Kasta ka di? Adda pa imot sa bali a bisita. Wan, kakadwa amin ni Mang Janong dagita. Kasta ka di? Wan anak ko, inyam amo kanyak ni tatang mo da Mang Janong kan dagiti kakadwa na. Gayam yung ida, nanang. Wan naneng, nasisingpot da. Kasta gayam. Alan naneng, asikasumpay la ang daading mo, nang runa ti inaudi, tani, masapul nga asikasok da tatang mo, kandagiti sa nga ili. Bantayam ti inaudi akabsat mo ha, amumot analaos ti kinahyper na, amang ano dagulitan na dagiti sa nga ili tayo, nakababain. Ala, ingkan, anak ko. Amom Lili, nakarkaro pa yung mawaknitan ti kapanunutan yung agasawa, may papanitipod no ang mapaspasamak iti komunidad tayo. No agbalin kayo na anay ang miyembro ti grupo mi. Kasta ka di, Mang Janong? Wan Lili, kay magan matlang nagbalin kayo ng miyembro ti grupo. Sika iti grupo dagiti babae, kat ni Jonas nga asawam, da kami tagkukuyog. Sigurado nga mi na matulungan da kayo pa'y may papaniti kasasad ti buridag nga anak yo. Analabas ti kinahyper na. Kasta ka di? Ay, mayatak iti day tamang Janong. Nasayat no kasta. Manipod nga ron ita. Masansanton nga agsasarak tayo, ha? Huwan naimbagla pagliliwaan na kikita tayo. Naku namon, Lili. Malaksid ang maliliwa kayo ni Jonas nga asawam. At ado pa iti masursuroyo, may papanitipod-pod no a sitwasyon tayo, amarigrigat. Kan masursuro yung tupayan, dagiti wagas, no kasano alabanan ti agdama akasasaad tayo. Agpayso, Mang Janong? Wan Lili, dayta ti may karik kada kayo ni Jonas nga asawam. Gaputa suportado nak ni Lili nga asawa, kan nakitak ang magustuhan na ti mapaspasamak, nakikapeng kami iti grupo, ang nakaikapengan matla ang damang Janong, kan ti asawa na. Ni Lili nga asawa kat nagbalin akamang ti grupo dagiti babae, akakadwa ni Mang Janong. Idinto ta siya kat nagbalin akamang dagiti trabahador, nga adamot laang iti sidong ti grupo, ang nakaikapengan ni Mang Janong. Nasamit ti panarita ti tunggal may sa kadakwada. Kat amin nga agaon iti bibigda, makaenggan nyo manang. Podno nga adu dagiti naduktalan mi amadi, kampay idi, nga aramid ti gobyerno, kang ronaan dagiti agtakem, apinati mimot nga agasawa. Takas iti nakunakon, makaenggan nyo ti panarita ti tunggal may sa kadakwada. Aging gay ti saan ang nagbayag, nagbalinan a pagsasarakan wano meeting place ti grupo ti pagtaengan mi kanilili. Kat iti may nga aldaw, Mayo 1 idi manang, nagsasarak kami manen iti mismo a pagtaengan mi, tapno maplano mi ti isayang katming addang para iti Labor Day. Karaman idi kadagiti imay iti pagtaengan mi, dagiti nagtagi armas a kakadwami. Dagiti mauawagan a hukbong bayan nga agtaltali na adlaeng iti kabambantayan nga isukano ti mangilablaban kadagiti karbengan mi a marigrigat. Jonas, nagadu dagiti kakadwada ka Janong a nagtagi armas. Kunani ka Janong akakadwa tayo amin dagita.
Isuda ka na dagiti agnanay iti kabambantayan, sumalog laang diti patad no kasapulan. Kasta ka di? Wen Lily, isuda dagiti kang runa namang salsalaknib kadagiti karbengan tayo amarigrigat, kontra kadagiti abusado ken gamrod a kapitalista. Isumat lagayam ang nagtagi armas da. Proteksyon tayo dagiti igam nga imat da. Tinasaya at Jonas, asikasom idan, abang ano adda makunada kadata. Sige, mabit lang arod ta kasaritak ni Kajanong. Tapno amok, noon niya dagiti masapul da. Lili, kasayatan no anawaan pa lang di buridag nga anak ko ni Jonas. Tane, kumaro ti kinadagulit na. Kajanong, Dagdagulitan na dagiti kakadwa tayo nga day ti silid abakante. kasta ka di Kajanong? Sige, tamapan ko anawaan. Napatag ti pagsasaritaan dagiti kakadwa tayo nga day ti deja silid. Sa narumba nga masingada. Ay, pasensya kayo lakuman Kajanong. Epekto nga min dayjay ti sakit ti anak mi. Mawatak matkit di. Iso aking nasarita kan, Lili. Sige Kajanong, inakanawaan ti buridak nga anak mi. Kasayatan day ta. Iti kasta. Marugyak mo ti agsarita. Tay bagak dagiti rumbang nga ibilin ko. Kakadwa, itangal daw, mayo uno. Masapol amay patungpal tayo ti plano tayo kontra kadagiti bukatot ken mananggon daway a kapitalista. Nakasaganan dagiti kakadwa tayo amang isayang katitirali para ita a Labor Day. Kat iso asimalog dagiti kakadwa tayo a nagtagi armas. Tapno masigurado ti proteksyon tayo. Tadakkel ti atap ko nga agtignay lakit ni dagiti pan nakabagiti lintag. Apas pasurot dagiti kapitalista ken babaknang. Sana rumbeng alapdanda dagiti may sayang kata protesta para itangal daw. Tati Mayo 1, aldaw para kadagiti mangmanggad. Nang runa pa yan, kadagiti mangmanggad na nakarkaro pa yan mailupit-lupit. Iso adang ganyan na imbag na kito nga ibagak. Tapna mo yun, halaan niya terumbang nga ramedon nyo. Nakasaganan tinluto ka merienda, Jonas. Nasayat no kasta Lili. Ang mga no mabisinan dagiti kakadwata nga da diti balay. Nakababain mat no mabisinan da. Saan da mabisinan? Apag isulaang mo ti panagmimerienda. Alas 10 lay ti agsapa. Apag isong arod Katisumat ngamin. Mabit lang, Jonas, ha? Anya da dya putok. Diyak ka mo, Jonas. Kasi nagtaod mo't iti silad nga yan dagiti kakadwaan nagtagi armas. Mabit lang tayo nakitaan. Lili, mabit lang. Lili! Napanan. Di na kun ingkas-kaso. Diyos ko! Yan ako! Saan? Apa ingatan? Anya tinapasamak. Sinarunok adagos ti asawa, apaman anangag ko ang nagikisma ng Emmy. Kat anyan apan nakaklaat ko, apaman ang nakitak ti buridak nga anak mi, adara-daran ang nakadasay iti swelo.
Nairita kano ti maysa kadwami a nagtagi armas, gapo iti kinahyper ti anak ko, iso a pinaltugan na. Kaya't may nga agasawa nga ipan iti ospital ti anak mi, tabarang maispalpay, ngam linapdan da kami da kadyanong, kandag iti kakadwami manang, tasigun kadakwada, delikado kano no ipan mi iti ospital ti anak mi. Amangan kanuno day ti agbalin arason tapno matuntun dagiti otoridad dagiti nagtagi armas a kakadwami. Saan la aday tamanang? Pinangtaan da kami pay. Ano ipidit mi ti panggap mi amangipan iti anak mi iti ospital, da kami met ti pagbawingan da. Awan nga rod tinaaramid mi iti daydi akanito, no di ti agsangit, ken nang buyalatan iti anak mi, aging ga iti inlay-layon nan tinatay. Apaman ana itabon ti anak mi, masansandat ti panagsubli dagiti makakanigid a grupo iti pagtaengan mi. Iso nga idinaikan kami iti gundaway, pimanaw kami asang kapamilya iti lugar mi, kat nagpakni kami iti syudad manang. Aging ga nga ingkadang kumutan ti nag-abroad, kat may sakitan nga OFW. Ngampang nga asim manang, tadimon dakdakamatan ti pagilyan nga ayan ko ita. Basta tinapatag, nakapanaw kami asang kapamilya iti lugar mi ijay Tarlac, kat naulimak ita nga agnanaed dagiti agiinak, iti nagdapatan mi a syudad, bayat ti panagsakripisyok mo't nga agtrab-trabaho dito'y abroad. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Jonas. Jonas, nasaan tinapagtengyo asang kapamilya iti ima, dagiti pudno amanang gundaway, ken pudno akabusor tilinteg. Saan nyo apulos anagunod ti hustisya, nang runa pa yan, iti nakakaasi nga anak yo. Ngam saan kayo nga agdanag? Tano nalibasan man ti awanan puso at tao ti dusa dito'y rabaw ti daga, di nanto maliklikan ti dusa, akatukad ti basol na, iti sangwanan ti namarswa. Agtalinaed kayo kumaanatibker, as ang kapamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Rintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, ipi danal tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Boyet at taga Ilocos Norte. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Padua family ti Baguio City from Isagani, Padua. Dison kan Buslig family ti Barangay Dilag, Tabuk, Kalinga from Mariel Gutierrez. Shout out kada Auntie Asun, Auntie Suling kan Auntie Ising Villanueva. Kastamat ni Michelle Villanueva, ipagnaan ni April Rose Villanueva, kan ti kakaisuna nga anak na ni James Michael Jimboy V. Mina, kan amin na kamang ti Villanueva kan Kalika family, iti Ubog, Bangar, kan Sudipan, La Union. Shout out kada Roda M. Ramos, Carissa King, Corazon Balaan, Virgilio Salem, Angelo Asitura, Uday family ti Kilayon Balbalan from An Uday ti Kuwait,
Family Dulay, da Nelson Dulay, Perry de la Rosa ti San Luis, Pugola Union, Edwin Gasmen kan kakabsat na ije New Jersey, USA, from Emil Dulay. Kakabagyan mi at Taberna family ti Puswak, Ilocos Sur, kan Santo Domingo, Ilocos Sur, from Nubilin, Taberna. Lara Carino kan Markwell Talyedo ti Luna Quirino Isabela, kan lakay ko ani Alexi Malubay kan Ballesteros family. Papa Noli kan Mama Eva Arcega dita San Fermin, Nanay Rosie kan Tatay Mario Concha ti Harana Luna Isabela, lakay ko ani Sherwin Arcega kakabsat kan kakaanakak from Rosel Arcega ti Taiwan. Pamilyak tita Pilipinas from Bing Soriano. Makablaawan ni Uncle Ruben Rivera ti Norway, Elmer kan Ofelia Vergaño, Rick Rivera, Renz Realin Rivera kan Manang Melin from Magilin Rivera ti Kasilan, Umingan, Pangasinan. Mulina family ti Bulawen, San Fabian, Pangasinan from Marilyn Corada. Gagayam ko dita La Familia de Aguila, Isoda Mary Jane, Rose, Nathalie, Annie, Dayan kan Kimi from Liza Dims. Family Takang ti Kalinawan Norte, Santo Tomas Isabela, kan kakadwak di Takatar, da Auntie Marites, Ate Daisy, kan Boy Terry from Mary Jane Takang. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Boyet. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti dayto a programa. Sapay kumata danunan na kayo to'y surat ko nga adda iti nasaya at akasasaad. Ilingad na klaangan itinagan a Boyet Manang taga Ilocos Norte. Naasam dagiti kalugaran mi nga agdengeg iti drama nga Iloco, manipod pay, idi maipatpatangatang dayto a programa iti radyo. Aging gaita ang nasarakan da ti YouTube channel yo. Di makalak iti sidong da lolo kan lolak, gaputan na sapaak ana ulila iti ina. Jak matanam amo ti amak, tasigon kada lolak, pamilyado kano daytoy idinaadaan da iti relasyon iti daydi inak. Naawisak met amang ibinglay ti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapili met ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang. Bakasyon yun ay pagadalan na pok. Baka inanakamot siguro itan. Tulungak lata ni Apong lakay ama pa ni Uma, Apong. Wala pok. Ngam saan akas idi adapay klasem. Adandan idi ka pa yan makaripaso. Tatultulungab kat nga ron ni Apong mo alakay Uma. Kabalak mat, Apong Minang. Sa nabali, tamay sa laatawunan. Malpasak ton iti elementarya. Ay, kakaasi ka mo tapok. Ubing kaunay anay pasungal-ngal iti trabaho. Pasensya ka, saan kami motabak ng kaniapong mo alakay. Tapno maipamaysam ko mati agadal, asaanan anasken at tumulong kay Uma. Apong, siyak tirumbang agyaman kada kayo, tasanda ka binaybayan. Tsak ka mo na niyan tinapasamak kanyak nawan kayo. Nasabamot niya min anapukaw day dinanang. Pakaragsakan may tanapanakil na ka nasayaat kan nasingpot nga ubing apok. Kaasimot day dinanang mo. Nabaybayan na tibagina. Gapo iti ayat na maipaay na amin a pagkasapulam idi impas ngay na ka. Awan mo't ngamin katulungan na. Wan nga ro tapong. Awan mo't ngamin amak. San abali apok, tadabot ni apong mo alakay. Patpat gan na kaunay. Amok day tapong Minang. Isa nagasatak, tadda kayo adwa ka ni apong ko alakay.
Mapan ka di ijay umainton bigat, Juneng. Wala, Minang. Mapan kumansuknalan dagiti mulak. Kan apitak mo dagiti bagas ti kamutay. Apay aya? Wen ata amok no ilutuan ka iti balo na mabapan ijay. Sapay adasang ka atom abantay. Kabaulampay ka de lakay. Ay, sos. Ano ti pangipagpagarupam kanyak, Minang? Kabalakpay. Narwama ko na sumangsangat ijay. Ay, iwan gayam, ayan ni Puyat. Napanangayaw iti pagsungrod. Imbagak mo't nga dapay mausar nga impilit na mo't. Bakasyon da nga minan. Masikuran siguro nga awan araramidan na. Manya masikuran. Di bagam kiday talaga nagagat di aputa. Saan na masapol abaunan? Iti kas jay akin ubeng na makitan at talaga ti kinagagat na. Wen nga rudlakay. Ay na, nagasat tatakas kan kwa na ti aputa. Saan akas ka nagiti daddo mga ubing dita. Ajay lagbay ang gudaw ti araramidan da. Naku nabaon, Minang. Angam kay lalalaang ta saan anak kita day di anak ta. No, kasano adim makal ti apo ko ta. Oray no kasi nga awan nabangunan na nga ama. Di makal na singpet nga ubeng. Amok anaragsakan di anak ta sa dinumantayan na ita. Gaputa adakad kadwata iti panagbakat ken panaglakay ta. Naimbagabigat yo, Apong Minang. Nay, nagsapa ka na nakareing apaw. Awan mo't klase mo, saan ka day? Una pong, sumurtak ka ni Apong Juning nga mapan ni Jay Uma. Anya, ay saanan, ingkakat maturog pa'y, tapno makainanak ka na sayaat. Nabannog ka na panangayo idikalman. Tidak ka di pagdanagan, Apong. Kabalak. Ken kasimot ni Apong Juning nagmaymay sa asumangat ijibantay ngayon ti umatayo. Maasyan ka ken ni apong mau, ngabdi ka maasyan di tabagim. Ubing ka pa'y apok, di mo kumamot abuswan tabagim ngagtrabaho. Kabailan pa'y ni apong mo alakay. Kakaiso na ngawan ti eskwela ko na Apong Minang. Di matulong ako na kanayon ni Apong Juning. Ay, si kaman lati makamon apok. Hay, natangka na talaga taulom. At dapay abak mo anataengan iti kastadyar mau. Nala, ingka nga rudayabanan ni apong mau. Tagar musar kayo pay, sakbay amapan kayo ijay uma. Una Apong. Apong, nagadot inakali tayo abagas ti kamuti. Huwag nga raw apawk. Naimbag mo't ata na bagas ita dagito na emula kamutay. Saan laday tapong? Dandani man ni nagbunga dagiti daddo mga inmula yo. Putno day ta apawk. Ta isupay amay lakaw. Tapno da pangalaan tayo iti daduma para gastos tayo iti inaldaw. Di kagdanag Apong. Inton makalpasa ko niti panagadal ko. Kataddan ton trabahok. Santon ada kayo ti mga sikaso pa iti umatayo. Manangdan tayon tulangan. Ay na, nagsaya at katadang kinaan dagita nga ibagbagam apawk. Talaga na nga to tarapaap mo ti biyag. Sapay la kung mga raw tagtultuloy ang makaadal ka. Wen Apong, ang tinulong tayo.
Amokmot nga ipamuspusan ti daduma ka sa pula kiti pagadalan. Nga raw da apaw. Di ka mabay na mapanag-lako-lako iti kumpurmi ang maapit tayo dito'y uma. Anya ko matipagbayanak nga yapong, kat nadalos mo't di tatrabaho. Kan adamot tin dagiti sukik, iti panagbalay-balay ko ang mapanaglako. Nagkagitak ka nung arod, kunapay dagiti daduma. Puno day sa apok. Iso nga amaw ka masupapakan to amin dagiti rigat mao. Amaw ka paraburan na kati Diyos itinapintas ang masakbayan. Tanagagat ka lang arudan, nasingpot ka pa'y apaw. Kas na ibagakon iti umuna apasat ti surat ko manang Emmy, nasapaak ana ulila iti ina, iso adim makelak iti sidong dalolo ken lolak. Uma ti kang runaan a pangalalaan mi iti pagbibiyag mi, iso nga ubingak pay, tumultulong akon ni lolok iti uma. Agbalay-balayak ang mangilaklako iti apit mi, malaksid kadagiti umay aggatang, no maamuanda nga addan na apit mi. No adda malakwak, isumutan ti pangalaak iti gatang ko kadagiti masapsapul ko iti pagadalan. Makunak anarigat ti panagbiag mi manang, tasana kanayon anapintas ti apit mi iti uma. Bakit ken lakayan dalolo ken lolak, iso nga ikagkagumaak ida atulungan, tapno saan da amarigatan unay. Adda ko madaapong bestri ti balayda. Inaklakwan iday ti kamuti. Amo ka magustuhan da daytoy. Taka na yung da gumatang kanyak no dala ko kakamuti. Adday tan ti balayda. Tinasehat. Ibabak pa ito'y susuon kasako ti kamuti. Nadagsan mo ti sako asinuon ko sana bali, tanong malakok, awan ton ti imot ko nadagsan. Awan samot ni apong bistri diti paraangan da. Apok kawak man. Apong bistri! Ape! Apong! Adda kayo kadi! Ape! Apay balong? Anya ti masapol mo kani Uncle Bestre? Naimbag nga daw yo, ma'am. Umay ko kumalakwan ni apong bistri ti kamuti. Ay, awan ni Uncle Bestre. Napanday di ili. Kasta ka di, ma'am? Wan, aguray ka. Nabaulam nga inimot day taas ako ang naglaon iti bagas ti kamote? Nagdagsanan nga day ta. Kabaulak mo't, ma'am. Sana bali, taintun makalakuak. Nalaglag anton ti imatak. Ay na, naggagat kamatan nga ubing. Manuti tawan mon. Sa nga pulukot doa, ma'am. Sa dino nga iti ayan ni nanang mo. Apay palpalubusan da kang aglako iti kasta kinaubing mo. Natayan ni nanang ko, ma'am. Daapong ko bakit ken apong ko alakay ti kadkadwa kay balay mi. Ken san abali ta sa anak mo't nga umadayong aglako. Dituyak lang mo't nga agbalay-balay nga aglaklako, ma'am. Bili, bakit ikinagagat mo nga ubing? Anya itayan tinagan mo, balong? Buyat, ma'am. Sige. Tapno di kan marigatan amangimot iti day taas ako. Gatangag amin ang tilakom akamote. Ha? Agpaiso, ma'am? Ay na, agyaman na kunay kada kayo. Padayong mutlang ni apong bestre, nasingpet. Gapot ta makita kat nasingpet kamot nga ubing kan nagagat kapay. Basta agawid ka adagos, apaman amaalam tinaglakwam iti kamote, wan? Wan, ma'am. Siyak gayam ni manang mo a Grace. Pangamaak ni Uncle Bestre.
Nagbakasyon kami lang kanila kay ko dito'y lugaryo. Kasta gayam? Agyaman ak, Ma'am Grace. Awan anyaman na. Mabit lang, boyet ha? Mapan ko alaan ti pagbayad ko kan ka. Apong Minang! Nay, apaya, nakaragragsak ka si Mangpat Apok. Talaga naragsaka kapong. Ngamin, nalako kamin taimot ko sa ngasako kamuti. Ha, agpaiso Apok. Nukas la kapampanaw mula ang anapan naglakaw. Nagdarasan nga'y nakalako ka. Ginulpi ngamin ni Ma'am Grace dilako kapong. Ha, sino nga'y dayta Ma'am Grace? Sa ngaili da apong bestre. Agbakbakasyon da kano iti balay ni apong bestre. Uncle na kano ni apong bestre. Ay, kastaya. Ay na, nagsingpot mo tunday ta Ma'am Grace nga ibagbagam. Talaga ginulpi na tilakom akamote. Una pong, ket kunana pa nga agawid ak kano adagos, apaman na mabayadan na tilakok. Isa ang nagawid akon. Abdi tinaglakwa kapong. Ala, idulin mo da ita. Tapno at daigatang mo iti masapsapol mo, Apok. Sige nga ro, dapong Minang. Inutak ti gumatang iti kasapulak para inton pa nagsasarok manan. Tapno saan kayo inton na marigatan na gumatang? Adakan ka, no anya ti aramidam iti kwarta, Apok. Nagbanugam da ita. Iso nga idulin mo. Tapno at damot mausar mo a kwartam. Agyaman na kapong. Iti daytoy na pagtagilak ko ti pagkatangak kadagiti masapsapol ko. No, anya ti pakaana yan ti kwartang himot ko. Sulatan ti katangak. Iti day di abanda tayo iti notebooks. Boyet! Anya ti aramidam ditoy? Da kayo maggaya, Ma'am Grace. Umayak gumatang kadagiti daddo masapol ko yun pa nagsasarok manan iti pagadalan, Ma'am. May kagatang iti school supplies? Un, Ma'am. Kita ka no, anya ti magatang ko. Iti naglakwak kada kayo iti kamote. No kasta, tinaglakom iti kamote, ti umay mo igatang iti school supplies? Un, Ma'am. Umay ka, takaduan ka nga gatang. Alaam amin ang masapol mo. Kan agpili ka mo tan iti kayat mo a groceries. Tapno adda maiyawid mo iti ayan daapong mo. Ala, saanan nga man iti kwarta ka, Ma'am Grace? Di ka agdanag, Boyet. Amin nga alam iti dayti a pagtagilakwan, siyak timang bayad. Kalpasan na, mapantapay ag merienda, tagkuyog tanton nga agawid. Itulod kay iti balayo, Boyet. Nay, sino nga tayo at akin lugan iti nagsardeng di taparaangan? Haguray ka. Nibuyat mo't nga apok ti dimsag. Na, isungag pa isaw. Apong! Nay, si kangag pa iso tinaglugan iti kutse apok. Sino nga iti kaduam? Naimbagal daw yun, Nana. Apong Minang, isa ni Ma'am Grace. Dingis istorya kada kayo ng gulpi iti lakok akamuti. Naimbagal daw yun, ma'am. Dumanon kayo. Uray dito'y tayo latanruar, Nana. Jack mo't lagbayag.
Intulog ko lang ni Boyet. At gayam ti para kada kayo, nana. Agyaman na karon, ma'am. Ay nakababain kada kayo. Naisturbo na kayo lakat nga rodan ni Boyet. Ay, saan, nana? Di tamot layan da Uncle Bestre ti pagawidak. Apong, nagaduti ginatang ni Ma'am Grace para kada tayo. Amoyo, isupay tinagbayad ka dagiti amin na masapsapol ko iti pagadalan inton pa nagsisarak. Anya? Ay, agyaman kami unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na, nana. Apong Minang, panawan kayo pa dito Tainak mangalay ti danom nga inuman ni Ma'am Grace. Agyaman na, Boyet. Ay na, maiayata na kiti apo ko yun, nana. Nakasingsingpet kan nakagaggagat nga ubing. Pudnot ako na yo, ma'am. Isa pagyamanan, may. Tadimakala na singpet nga ubing ti apo ko, may. Nagasat kayo, nana. Tadakas kan kwa na nga apuyo. Wan gayam. Dawat ko mga ipalubos yung nga umay ko sarsarong kara ni Boyet. Bayat ti kadami dito'y lugaryo. Ay, wan ma'am. Awan problema iti dayta. Nakalukat to'y balay may para kada kayo. Manipod idin manang kanayunan nga umay pumasyar ni Ma'am Grace iti balay mi. Pasaray kadwa na pa iti asawa na. Naamwak manang nga isumat lagayam anagasidag tirik na da kanyak. Gaputawan pa'y anak da, iti laksid ti kinabayagdan nga agasawa. Bayat ti kadada iti lugar mi, kanayon da kapasyaran, kan pasaray itugot dakpayan iti mapanda pagpaspasyaran. Nayasdag kumatan tirik na kadakwada manang, gapo siguro tamailiwakmat iti ama kan ina. Idinadanon ti panagawid dan iti Manila, at dain singasing da kada lolo kan lolak. Tata, nana, umayak agpakadan kada kayo. Nalpasan ti bakasyon mi nga agasawa, kat agsubli kami iti Manila. Ngam, kanayon tulat tati umay mi ditoy no dawayami. Ay, karoon, abalasan kaw. Katagyaman kami iti asawa. Gapo iti kinasing putyaw nga agasawa itapo ko may. Huwag nga agpaiso, Ma'am Grace. Napalalo ti kinaragsak ni Boyet iti kaadayo ditoy. Marik nami dayta ken ni apong naalakay. Kasla naadaan iti ama ken ina. Pudno dayta. Kastama tirik naming agasawa, nana, tata. Kat, adda ko maisingasin ko kada kayo. Sapay ko mata saan nyo apagkadkadan. Ano dayta, Ma'am Grace? Kaya't mi ko maapagadalan ni Boyet. Da kami ti aggastos iti panagadal na. Kaya't mi nga ilapas na ti elementarya iti sigod a pagadalan na. Ngam into nag-high school, kaya't mi ko maapagadalan iti private school iti Ili. Ay na, nakababain samot dayta, ma'am. Ay, nalabos samot daytan, Ma'am Grace. Ngaroda. Saan, nana? Tata? Napagnumon mi kanila kay ko apagadalan mi ni Boyet, aging ga iti makaturpos iti kolehyo. Tapno saan kayon amarigatan. Ipaay mi amin nagastos na, agraman allowance na iti panagadal na. Dayta akat, no umanugot kayo. Kat awaten nyo ti idijaya mi atulong kada kayo. Ay nakot pagyamanan mi unay dayta atulong yu apalasang kaw. Itapay laang kat agyaman kami unay yun kada kayaw. Ay sigurado amaragsakan lakit din ni Boyet. Apaman ama ibagami da ito'y kankwana, Ma'am Grace. Naku namon, Minang.
Agyaman akmat ta inawat yu titulong mi kada kayo. Manipod ita, saan yun na problemaan amin agastos ni Boyet, nana, tata, da kamin ti makaam mo. Akpay so apong, pagadalan dakda Ma'am Grace. Wala po. Day tatim baga na kada kami kan ni Apong mo alakay. Sakbay ang nagluwas na nga agawid ijay Manila. Ay na, maragsakan ako nay, apong Minang. Makapagtuloy akong nagada laging kay tagbali na kamay sa doktor. Ay na, nagngatumutan ti arapaap mo apok. Kaya't mo gayam ti agbalin a doktor. Una pong, tapnod namang taripato kada kayo kun ni apong lakay. Siyak ti mga agasi ti amin na sakit yo. Kansan lang nga dayta. Oray da Ma'am Grace, siyak tumutan ti mga agas kada kwada. Basta lalaingam nga rod apok tapno saan mo't anak kababain ka da Ma'am Grace. Una pong, naglayangak tupay di pagkadalan. Nagngatumod dagiti gradok saan ka di, apong? Wun mo't apok. Iso nga itultuloy mo nga igaad ti panagadal mo. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Nang runa ita, taadan tumulong iti panagadal mo. Iso nga agyaman ka kanayon iti Diyos, apok. Una pong, kanayin nagkarkararagak, tapno di na tayo baybay anti Diyos. Nakaturpusan iti elementarya ni Boyet, lakay. Huwag nga rahod, Minang. Talaga napartas kaglabas dagiti altaw. Nako namon, kat nakarkaro ang nagbalin ang natulnog nga ubing ti apo ko ta. Naisigod nga minday kakababalin na manipod kinaubing na, Minang. Isu nga imot-imot na iti panagdakkel na. Katagyaman ta iti namarswata na padakkel ta na saya at ataaw ti apo ko ta. Isu nga rod ang naparaburan iti nasaya at agasat. Aging gaita, tinungpal da Ma'am Grace ti karida pagadalan da ni Boyet. Impay da pa'y amin ang masapsapul na. Kat iti umaya pa nagsasarak, iyalis da kano iti napintas nga iskwilaan ijay ili ni Boyet. Parabor ti Diyos kadatayaw dagiti nga agasawa. Malagtulong da iti kas kadatayaw. Nagpalinda nga instrumentaw tapno magunod ni Boyet dagiti arapaap na iti biyag. Kat ikararagan tayo idalakay. Taday talaangan ti mabalin tayo nga isubad iti kinasingpet da kadatayaw. Nang runa kani Boyet nga apo ko ta. Nay, ada ka butad apok. Una pong, Jakon nagpatulod ka da Ma'am Grace aging gaditoy, tagsublidan ije Manila. Kahit kumusta mo tinapanan nyo, apok? Naka-enroll ako na pong. Tinungpal da ti karida kanyak, nga iti private school ti pag-enrollak. Ay kat, nagyaman ka kumangarod ka na kwada, apok. Hagasam, imay da dito'y lugar tayo. Tapno maisirot na kalaang itinapintas a pagadalan. Iso alalaingam, apok. Wen apong. Kandi mo liwayan akanayon ako mustain ida. Una pong, kanahin mo't nga video call kami, ta adamat tin cellphone nga da kanyak.
Kan, gayam apong, nangibati day ti allowance ko iti lasod ti makabulan. Ay sikan ti makaammo di taapok. Amok nga mo masalwadan ti maititid at tulong ken ka. Iso asikan ti mangidulin iti dayta. Una pong, kat ikari kalalaing iti panagadal ko, tapno masupapakan mo't amin arigat yo. Nang runa kada Ma'am Grace anag ka rin ngaging kay ti koleyo, kat suportaran dati panagadal ko. Apok. Ikarik ang makaturpusa kapong, kat siyak tumot ti agsubad iti amin nga impaayo kanyak. Apaman ang nakaturpusak iti high school, inawis dak da Ma'am Grace nga agbakasyon iti Manila manang Emmy. Ijay ko ang nakita dagiti agkakalatak nga universidad. Kat pagpilpilyan dak no sa dino kano ti kayat ko apagadalan. Impakpakaasi kadakwada ano mabalin, iti laengan may sa analatak nga universidad iti lugar mi ti pagadalak. Tadyak kayat apanawan da lolo ken lolak. Nang runa pa'y tabaket ken lakaydan, kat amok akasapulan dak iti denada. Naawatan mo't da Ma'am Grace ti kayat ko amapasamak, kat sinuportaran dak iti kayat ko apagadalan. Nagasatak manang, tasimmang bay iti biyag ko tikas kada Ma'am Grace, ano pa'y jak idakap kapin ano, kat madadaan dalata at tumultulong kanyak. Iso nga imbilang kumutan ida amay kadwa anaganak ko. Itamanang dandani akon agturpos iti kurso akayat ko. Kat kayat da Ma'am Grace nga agpaka-eksperto ak iti inadal ko a kurso. Tasyak tumat kano ti tumulong kadagiti agkasapulan intun dumteng ti panawan. Banag nga inmula kon iti isip ko. Tati panagaramid iti kinaimbag kat saan to masupapakan iti anyaman agatad, no di kat masukatan laeng iti ragsak nga itden ti panangipaay iti tulong kadagiti agkasapulan. Sapay ko mamanang tanakaipaay inspirasyon to'y padas ko. To'y pagayam mo, Boyet. Pudno ang nakaipaay inspirasyon ti padas mo, nang runa kadagiti nangato ti arapaap na iti biyag. Adida ko mamaawanan iti namnama, tadan tulata dumteng aparabor. Basta di tay liwayan ti kumararag, ken agkid daw ti panarabay ti Diyos. Kararag ko ang maipaayan pay ti atidog abiyag da apong mo, ken kastamutten dagiti nangibilang ken ka akapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag